Korok tisai thamra nöchi tham rung funer ni kotoma sab siatong yaksi hapani jorabo belekena hoham dadam khlai tipra hastini dolsa rung sringjak sikla chalai ro sebok manbai mani bisiba pundrok kheno sebok yakangmani nangkha sebok yakangmani bisiba kakha sebok kipli manani bagai besate coba kotor engkha tripura hastebo yaksi hapang thangai BJP APFT hapang phaye thangnani jora sokpakya busose thibekya khorok tisai thamra nöchi tham rung fungnai ro hapani thabi sebok kipli sanmang rejakliya yang sebok grini jare nognu khungo rangrungni jingjal achakya abni bere baksa sak hamya baksa ba bengal lun naja sak hameda nainai bengal lun da sunai belene jingjala klaijak bakya khorok tisai thamra nöchi tham rung fungnai ro aba hekena tipasa takku khoroksa budu deburma bufani mung sadu choron deburma tabuk belekena sak hamya thongra klaijak yakung maliya kotulei maliya grini berese bigra chahui tongkha thangnai tang saromoi sak hamya thongra klaijak obahina saka bini nukhuni boro bobagarni asema salno rogai thangai lepsaleme chobakha tibramuthani adongro kami Ratchontai Para Arshi Nagar Sub-Zonal Dagdo Tuisha 11 number Mandai constituency Juba Thani Manjagekya Dagdo Tuisha Sub-Zonal Chairman Dinesh Deburma tai TWF YTF ni adongro Basai nong ni dara hingke am tike kelai chong mani ko jin nokung kha ek mas tu jin hairong khata tini sin jora hangka ke hingke kun jagar ko tabu sopo punu sakha nai no tongo sing doctor nai ma hangka ke auto sar ba nyai tongo ini advance ba no ko bichiro ko chai tongta tabuk sar kisa punu khada hangka je bat ma pulan chimi doctor ta ka ban sung bon nasini tong khata ko mas ka cha tong kha ngi tabu kha to je bat ma jora tike kisa pan ro komiya je jaga pathalu ya jora long tong ko apti hete kun poriboton nuk jagya ko aboti ta hingke tini tipramo tharo ko ba hike choba mani mongko choba oi boba hai ma tongkha belkhina kha khamjaga ni bo hake suba choma man bage hambai ba ma ro tam ni hingga ke sanghai nukhung ro rama thani ngine tei buba grani chebok rong no aba hage je chu kya no chuba mani bage guys tam ni sanai belakangnya hambai mario sini bubagra asamani samati tayi samtine rasan tayi ya phai majak rasan tayi bisyo yang phai majak phakya sini takut raksa budi belai serius bijak hanai samnanya phakya sini bisine mesine arshinaur bisine ngai tai sem buma botol ko jana phakya belakangnya hambai mario bono je nasi ngai kha ka belake khair masi ja heba mukja kha a phagi sing subala nya ni phayo ta sini bisine ngai buma bodol ngoi je ora posa remat reyu remani abo banyo soriro ma jai kaham khlai nara na ja hamna thu amna an barna ba kayo tanin dawi sama kalanya tanin sere ro khamapsi sere kuno ko masa kala mane boje sorry hamyang mani koi masa ko jun ni ek tarik ko miti kya bahai mata mas ka chatai kata tin jai tari abana nadi narak orang posabanya subasong jesi ni tipra mothani je subasong ramai ambanya narak doktor ma jati hamna tamahanya doktor ma hamna asman thu ai obono ya kare tai next time lo kun jaga angko jangnai jatong ni tongo tabuk sauda sinogro tongo ra sinogro tongo ma hake sang tebo hingke oro kai khali youth chimina na oro sung jot develop dong sinero TWF ni buiro tongo youth ni boro tongo diprani tongo joton subala ye ma hake palbak saga na khakwar khai bubagrani o asema salno ro ni khlai tongo ma sin 10323 ni sebok ini habang saya sebok kiri khaba bole ko jin kham ti hai kelai chong mani talsa ro ngas tabin mung kha budi de brahma budu de brahma রামচন্দ্রনগর বিসি আন্ডার ডাক দুটিশে 7 জন 11 মান্ডা ব্লক কমিটি নে আম
kisi misi bono bin nukung ni bagai bin nukung kisi misi joran bagai bono sengje sini jogna tikai sengtini bono suka lagi. Obo kai sini Ramchandra bisi sini 11 mandai block committee ni bisi pelajak dak dutesha sabjung antara